of this moku, this is our last mele. We'd like to thank each and every one of you for coming to support. Um, well, I, you guys have seen Alumni Week, yeah? So just like real, yeah? Like, oh, where are we gonna get the support for this this thing up at Kawaala? Mary, just go down that alumni list, yeah? It is the will of the princess that we are here. So, e ola e Pauahi, ʻAe. Kou loina kou moʻomeheu. ʻAe. E ka wahine hele lā o Kaiona. ʻOe. No ka moku o Oʻahu. Hawaii, Hawaii Island, share the aloha, paying homage to Oahu, ke kuhi e ka makaʻiwa kanaka ʻole! Do we have a hana hou? When I say hana, you say ho! Hana! Hana! We get time for one more, sissy.